It was a Monday morning, very early in the morning. Nilikuwa naenda kazi, nilikuwa nimeitwa mboka kushona. Hapa nilikuwa nimefika kazini, so hapa nilikuwa nachangamkia gunia moja hapo. Hiyo ndio ilikuwa sindano yangu na uzi. So hapa nilikuwa nimejiseti, nilikuwa nimevaa mask yangu nisipatwe na homa juu hiyo place ilikuwa na vumbi juu. Mbuni zilikuwa na dust yenye ingefanya usikipate homa kama mtu mwenye ni allergic to dust. So it was necessary nikuwe na mask. Hiyo ni Murio wenye tulikuwa naye mboka hapo. Tulikuwa tunasaidiana naye hapo kushona. So apparently mimi ndo nilikuwa nashona hapo na yeye alikuwa anachukua zenye nilikuwa nimeshona akiziweka kando. So ndo huyo hapo akipitia hapo juu. Nilikuwa navuta uzi yangu hapo nikitighten hiyo kitu. Na huyo hapo anachukua gunia yenye nimeshona akirusha hapo kando. So mimi naendelea na kukaza juu hii kitu ilikuwa ikuwe tight in a way that haiko inafaa imwage ni substance chini. Hii kitu ilikuwa ipelekwa kwa delivery truck yenye ilikuwa inaipeleka kwenye ilikuwa inaenda kwa processed or milled. Hapo nilikuwa nakaza kukaza. Tulikuwa ndani ya lori yenye ilikuwa imetoka kubeba patch ya kwanza yenye, so siko mimi peke yangu, tulikuwa na watu wenye tulikuwa tunabeba na wao. Yani nilikuwa nimeketi hapo kando juu it was bumpy. Tulikuwa tumetoka kupeleka, so tulikuwa tunarudia hiyo morigo ingine yenye tulikuwa tumebakisha huko. It was an empty truck yenye ilikuwa covered. Ndio hiyo mtatu kirudi sasa tukienda hiyo parchment ya pidi yenye tulikuwa tunapeleka huko. Tulikuwa na goshoda alikuwa hapo wenye alikuwa amekuja mboka.